Hmo no peb noj nqaij nab. Aib ntawm no no yog aib ua zaub mov peb noj, ua nqaij nab peb noj, aib no aib txawj ua nqaij nab tshaj plaws na. Hmo no peb tuaj noj mov ntawm yawm no lub pab ploj na. Yawm no ua ntxoov yaj. Nqaij nab no, saib nqaij nab, nqaij nab. Peb mus ua si peb ces tau si no, tab tom ua mov, tab tom mov na, mov tsawg kawg thiab. Xav lawm. Txog sab yam. Nej cov kab hais lus thaij, kab hais lus thaij kom qhav lawm. Ua nab tseem ua qaub taub ntoo na, tam sim no wb tuaj xob loos noj, noj xob loos na. Qaub taub ntoo nej twg xom cai los kom like kom share kom tiv tas tau na. Xav noj qaub taub ntoo hu kuv tau na. Ua nab mam li tuaj qaub taub ntoo nej noj. Nej twg xom cai cov nyob YouTube no kom like kom share kom tiv tas rau thiab na. Qhov no peb cov nqaij nab no na. Cov ua cas los muaj tag, cov ntxuav tsheb los muaj, cov saj los muaj, cov hu nkauj los muaj, cov tseem ua qaub taub ntoo los muaj, cov ua li no nyob los muaj. Peb mas muaj txhij muaj txhua. Hmo no peb tuaj noj nqaij nab, cov nqaij nab. Noj ces laib ntaus ces noj, ntaus los ces nqa kuv. Peb tuaj noj nqaij nab. Kuv twb muab tseev tas rau tsev.